Kom i bless och säg så vi kommer ni gluggan och vi är välkomna med oss I Hvíta Máva. Ja, gesturinn að þessu sinni hann kemur fljúgandi alla leið frá Noregi þar sem hann starfar við gangagerð. Verkfræðingur 26 ára. Lítur út fyrir að vera 16 ára. Heitir Sunna Kristjana Sofaníasdóttir. Hún hér og var hérna í jólafríi og áramótafríi og að drífa sig aftur heim til Noregs til að vinna í göngunum. En við ætlum að spjalla saman og komið með okkur. Kristjana, ertu velkomin. Takk fyrir það. Ertu kölluð báðum með þessum nöfnum? Yfirleitt kölluð Sunna úti, en fólk hérna heima kannski kalla mig frekar Sunna Kristjana. Alveg, já, en svo ertu sko Sofaníasdóttir. Já, fólk sleppir þín og yfirleitt. Þannig að þú ert bara kölluð Sunna. Já. En sko, þú ert að vinna í Noregi. Ég að vinna í Noregi. Já, hvað gerirðu? Ég byggingarverkfræðingur. Þú byggingarverkfræðingur? Já, amend. Já, og hjá hverjum ertu að vinna? Ég að vinna fyrir svissneskt fyrirtæki sem heitir Marti, sem sagt verktaka fyrirtæki. Og við einmitt, eða það sá hópur á einmitt líka íslenska aðalverktaka. Já, já, já. Þannig að ég að vinna með mikið af svisslendingum og svolítið af íslendingum og þá normunum líka. Já, já, já. Akkur, hvernig komstu í vinnu þarna? Ég var bara að klára háskólan fyrir tveimur árum. Og náttúrulega búin að ná mér í svissneskan. Nú aftur svissneskan? Já, já, og við semst búum þar. En hérna, og þegar við erum að klára háskólan, þá semst var það komið, hann varð að fara aftur til Sviss og klára herskildu. Og við semst sammálum að ég gæti aðeins leita mér að vinnu þar. Og svo... Sem verkfræðingur? Sem verkfræðingur, já, sjálfsögðu, já, en enn ekki vera að mennta mig og já. Gera svo ekkert með það. Já. En hérna, þetta var náttúrulega svolítið erfitt, ég tala ekki þýsku og ekki frönsku. Nei. Þannig að það var nú ekki alveg hlaupið að þessu og svo rekst ég á þetta fyrirtæki sem talar að þið séum verkefni á Íslandi, verkefni í Noregi og vilji ég mitt mikið inn á norska markaðinn og ég hugsaði að ef ég fæ ekki vinnu hérna á þessu fyrirtæki þá þetta bara búið. Já. En já, þannig ég sendi fyrirspurn á þá og þeir voru eiginlega búnir að ráða mig áður en ég kom í viðtalið. Nú. Rosalega spenntir að fá norsku mælandi inn á skrifstofuna í Sviss. Já, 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 já. Og það þá kannski út af sko svona tilboðum og þessáttar sem þeir vildu fá þig, sem er talað í málið. Það rétt, þeir eru náttúrulega voru að reikna tilboðum hérna í Sviss, en náttúrulega allt sem að fær frá eins og vegagerðinni eða hérna, verkkaupum, já. Það náttúrulega allt á norsku og svo þarf maður að skila öllu á norsku líka. Já, já. En hvar ertu að vinna núna? Ég sem var eitt ára skrifstofun í Sviss og svo fengum við verk fyrir norðan Trúmsu. Norðan Trúmsu? Já, þannig að við erum tveim tímum fyrir norðan Trúmsu. Við fljúum inn í Trúmsu og keyrum upp eftir. Þú ert norðan Heimskautsbaug? Já, langt fyrir norðan Heimskautsbaug. Er það? Já, já. Og þarna ertu að gera hvað? Þarna að við erum að búra sprengja eins og Og gera göng? Gera göng, já. Gangnagerð. Bara veggöng, mjög svipuð og við erum að gera hérna í Valaheiðinni. Já. Sama þversnið. Og ég sem sagt, sit sem gæðastjóri þar. Yfir þessu? Og hvað gerir gæðastjóri? Ég svona passa upp á það, er alltaf mikilvægast að það fyrir kannski þá sem að yfir í göngunum að gera þeins hratt og hægt og bara bora að sprengja, keyra. Og ég kannski sá sem að stendur þetta hjá og segir, ok, nú þurfum við samt að passa við sem að gera þetta allt rétt og þurfum ekki að fara tilbaka og gera þetta aftur. Já. Og það náttúrulega gengur þá sérstaklega út á steypuna sem við erum að setja, sprautusteypuna. Þannig að þú hefur völd. Já, já, já. Smá allavega. Já, já, já. Sko eins og ég segi, þetta alveg norður í rassi. Jú, jú. Hvernig veðrið? Það hefur að vísu hingað til í ár, ekki verið mjög kalt. Nei. En það getur blásið eins og ég veit ekki hvað. Er mikið snjór þarna? Já, kemur svolítið en eins og ég segi að því að blæsa mikið og sest rosalega lítið. Það er frekar bert og aukt þarna sem við erum, sko.
En þú sunna sko ég sé þig alveg fyrir mér þú ert í svona óransi eða gulum vinnufötum stórum stígvélum með hú og hjálm þar og ná er það rétt? Já það rétt. Ég svo sem ég sit mikið inn á skrifstofu ég mikið að fara í gegnum skýrslur það stór hluti af mínu starfi að passa við séum að koma með sem sagt að við getum bókfært eða þannig að við séum að við höfum gert þetta eins og við eigum að gera þetta. Já. Þannig að ég sit mikið inn á skrifstofu en ég þegar ég fer út þá náttúrulega þarftu að dressa þig upp sko. Þá þurfum við að dressa okkur upp já. Og já hann náttúrulega sem fínt ég að rosalega skítugt inn í göngum og þetta ekki bara eintóm drulla? Manni sýnist það á myndum sem maður sér og þessi skipti sem ég kom inn í göngi í vinnslu já. Að það alveg sko svona soppa á í gólfinu. Jú. Það getur verið. Já. Vísu við erum heppin, við erum freka þurr göng. Já. Við mörg önnur. Já. En hérna þannig að vegurinn hjá okkur á til að vera alveg ágætur. Já. En einmitt þegar sérstaklega þú kemur fram á stafn þar sem er verið að bora og hérna dæla inn vatni þá já. En maður bara eins og ég náttúrulega svo lágvaxinn þannig að ég að stend alveg upp að hnjá. Í drullu. Já. Finnst þér þetta skemmtilegt? Finnst þetta rosalega skemmtilegt. Já. Og já, það alltaf eitthvað að gera og alltaf eitthvað sem þarf að skoða eða laga og maður svona maður færðar rosalega tilfinningum maður sé svo mikilvægur. Þegar alltaf eitthvað svona að gera, alltaf eitthvað þegar maður þarf að líta á og það gaman að því. Já. Ertu búin að skoða Vaðlaheiðargöngin númer 1? Já. Og þeir eru að gera það líka eða hvað? Já, það sem sagt sama fyrirtæki. Og hvernig líst þér á það? Það var rosalega skemmtilegt að fara þarna inn. Þegar ég fór þá voru kallandi komnir í jólafrí, þannig að voru við svo ekki verið að vinna. Þannig að við fengum bara aðeins að fara inn og skoða okkur um. Og það var náttúrulega sérstaklega spes, þú veist, það að leikur aðeins inn vatni. Við fórum hérna Akureyramegin og svo setjum maður hendin undir og þetta náttúrulega rosalega heitt vatn. Og já, algjörlega svona rosalega spes tilfinning fyrir mig. Allt annað að vera inn í þeim göngum einhvern veginn heldur en inn í okkar göngum. Já. Já. Já, mínum göngum. Já, já, þínum göngum sem já. Að þú ert að gera, já. En svona, sko, í svona verkum, já. Þá, þetta náttúrulega svona hálfgerð, þetta svona hálfgerð vertíð hjá mönnum sem farið svona vinnu, ekki rétt? Jú, náttúrulega fer svolítið eftir verkinu, en sérstaklega það sem ég upp í Norðurnóri. Við erum náttúrulega á pínulitlum stað, bara lítið þorp öðrum einn og ekkert hinum einn, og ekkert að gera, rosalega lítið við að vera. Og þá einmitt kannski langar man ekki alveg að búa þar. Nei. Þannig að við erum einmitt flest að vinna x daga á og svo x daga heim í frí. Já, ferðu þá heim til Sviss? Þá fer ég heim til Sviss. Já, já. En aðstæðan sem þið hafið, eru þið þá í vinnubúðum eða eru þið á hóteli eða þess háttar? Hvernig er aðstöðu hefurðu? Við erum með rosalega fína vinnubúðir fyrir verkamennina. Já. Og svo erum við með nokkra bara sumabústaði í leigu fyrir stjórnina. Já, bara svona í kringu svæðið? Já. Já, og ert þú í svoleiðis? Ég í svoleiðis. Já. Ég með, eins og ég með tvö herbergi bara sjálf, það rosalegu luxus. Já. En það var að vísu verið að ráða aðra konu. Til starfa? Til starfa. Sem, hvað, verkfræðing eða? Nei, hún að komin sem svona, hvað segir maður, svona financial. Já, svona í peningamálunum. Já, hún að komin og skoða peningamál hjá okkur og þannig að við ætlum líklega að búa það saman. Já, já en hvernig það sko, hefur þú eitthvað að gera með peningamál, getur þú sagt, við getum ekki gert þetta, þetta of dýrt? Eða ert þú bara gæðastjórinn? Já, ég sem sagt ekki gæðastjórinn og ég var núna bara nýlega að taka yfir steypustöðina. Við erum sko, af því að það enginn að selja steypu þarna á svæðinu, þá þurftum við að setja upp okkar eigin steypustöð. Já, já. Og þar erum við að vísa með Íslendinga í vinnu. Já. Og bara rosalega flottir strákar. Og það einmitt svona í sambandi við það, þeir sjá algjörlega sig sjálfir en ég að samþykja mikið af hérna reikningum. Já. En það yfirleitt þá bara, við finnum það sem við þurfum og kannski reynum að fá það eins ódýrt og hægt er, en samt með þau gæði sem við viljum fá. Og svo það keypt og þá er það frekar sem peningastjórnin segir, á hverju það kaupa eitthvað svona dýrt? Já. En maður svona aðeins að lenda í því en já, yfirleitt kemur okkur saman um hvað við þurfum. Hvað er margir að vinna í þessu? Núna spyrirðu við vel. Við vorum, að þetta var svolítið sérstakt verkefni hjá okkur, að því að yfir sem sagt gangnamunanum öðrum megin lá vegur sem við náttúrulega þurftum að taka þegar við byrjuðum. Já. En hann liggur sem sagt að skólanum þarna í þorpinu. Já. Þannig að við þurftum að opna hann eins hratt og hægt var. Þannig að bara þegar við vorum rétt komin 100 metra inn að bora að sprengja, þá byrjuðum við að steypa portalinn út. Já. Og þá náttúrulega þegar við erum bæði í svona stóri steypuvinnu og að bora að sprengja á sama tíma, þá vorum við alltaf 60 á staðnum
með sem sagt allri yfirstjórn á steypustöðinni og Já. Og öllu því. Núna við búum með portalinn, þannig að núna við aðeins fækkað. Núna við svona í kringum 30. Hvað eru hérna, hvaðan eru þessi menn? Eru norsarar að vinna í þessu eða fáið þið að keypt vinnuafl? Við erum með marga norðmenn og svía í stjórninni. Og svo erum við með hérna Króata og Slóvaka í göngunum. Í gangunagerðinni. Já, þeir eru segir þessu. Já, mjög. Já. Og semst, þeir koma í gegnum fyrirtæki sem að margt í hópurinn líka á. Já. En ert þú, sko, fyrir utan strákana í steypustöðinni, ert þú eini Íslendingur? Já, ég held ég sé að fara með rétt mál. Það var annar Íslendingur sem var í steypustöðinni, eða var yfir steypustöðinni, ég semst tekið við fyrir hann, og hann var þegar við vorum að steypa portalinn, þá var hann yfir því. En það náttúrulega búið núna, þannig að hann hefur lokið sínu starfið þarna. Þú segir portalinn. Já. Er það þarna stúturinn sem kemur út? Nákvæmlega. Já. Ég það kallaði þetta einhver vegskóla þegar ég var á íslensku. Er það ekki örugglega rétt? Já, ég held það. Já. Þannig að við vorum semst að steypa hann út svo við gætum fyllt yfir efnið og opna veginn fyrir ofan aftur. Já. Svoleiðis. Það lá svolítið á því. En hérna, sko, hvernig gengur þér að fórst við þessa kalla? Það svona yfirleitt bara mjög fínt eiginlega. Vegna þess vegna að þú ert kornung kona Jú. Og lítur afskaplega unglega út. Já. Þannig að menn segir, hvað 16 ára stelpa að rífa kjaft? Já, einmitt. Nei, þetta svona... Faraðir eftir því sem þú segir? Já, ég myndi algjörlega segja það. Og inn á skrifstofunni erum við með bara mjög gott tím. Við vinnum mjög náið saman og hérna... Við vitum svona hverjar sterku hliðarnar og hverjar svöku hliðarnar. Þetta svolítið norsk-íslenska hjá. Já. Allt í lagi, já. Hjá hvort öðru. Já. Svo þegar út er komið, þá var það kannski aðeins erfiðara til að byrja með, en þá hefur verið duglega að fá bara strákana á skrifstofunni með mér og ég meina, maður svona, og já, núna náttúrulega liðni nokkru mánuður og þá vita strákanir út til að ef þeir gerir ekki það sem ég segi, þá kemur einhver annar og segir þeim það. Þannig að þeir fara eftir þessu. Já. Og kallaði þið bara sunnu. Já, sooner er ég. Sooner? Já. Já. Og já, nei, ég hef ekki orðið vör við negin stór vandamál, alls ekki af þessu tagi, sem að kannski kemur á óvart, en... Já, ég veit það ekki, hver ekki. Jú. Nú náttúrulega var þetta, sko, þetta nám og þetta starf, það segja verkfræðingurinn, þetta var nú í höndum kalla bara svona til skamms tíma. Já. En nú eru bara konur komnar í þetta eins og hvað annað sem eðlilegt er. Ég mitt. Varstu eitthvað hrædd við þetta að fara í þetta námi eða? Nei, einhvern veginn ekki. Þetta var fjall mjög náttúrulega fyrir mig að fara í verkfræði. Já. Og einmitt þegar ég kem í námi þá erum við svo margar stelpur. Við vorum orðnar örugglega 40% af bekknum, milli 30-40%. Í verkfræðinni? Já, og þá var maður ekkert að pæla í þessu. En svo þegar ég var búin að vera nokkru mánuði í skólanum og svona kynnast fólki einmitt á efri bekkjum, Já. Er að þeir sem voru að klára bara þegar ég er að byrja, sko, þeir voru bara með 4 stelpur. Já. Í öllum bekknum af, já, tæplega 70 manns. Þannig að þetta var að reyðið sér til rúmstá þegar þú ert að fara í þetta. Það skeiður svona rosaleg breyting bara þarna á einhverjum nokkrum árum. Kom eitthvað annað til greina, hafðu þið áhuga einhverju öðru? Já, rosalega áhuga á sögu. Og svona hálfangaði kannski í sögu eða fornleifafræði. En það var, já, bæði svona, kannski sérstaklega framtíðar horfurnar. Já. Ég var mikið að spyrja fólk frá háskólum sem voru að bjóða upp á þetta, hvað fólk var að vinna við eftir á, eða fór í svona nám. Já. Og þá kom yfirleitt, nei, það var nú eiginlegt að vinna vinninn að fornleifafræði eða sögu. Já. Það var meira algengt að það fór svo út í eitthvað annað. Og, já, einmitt fannst það kannski ekki spennandi. Ég vildi virkilega helga með einhverju sem ég geti haldið áfram með eftir skólan líka. Þú vildir bara vera á hnjánum með litlu skeiðin og skafa. Já, það var bara svolítið þannig. En nú er þetta allt annað, þú ert ekkert að skafa von jörðin og þú ert að byggja upp úr jörðinni. Já. Þú séð ekki eftir því. Nei, alls ekki. Nei. Og bara virkilega skemmtilegt í gangnagerð. Þú veist, það er svo mikið sprengiefni og mikið svona svart sem að fara að leika sér með. Já. En sem svona aðbúnaðurinn er fínn og allt svoleiðis. Já, ég myndi að segja. Er það ekki launin fín? Launin eru rosalega fín. Það er allavega ekki að kvarta við þeim í sjónvarpinu. Nei, en sko, þú vinnur einhvern ákveðin tíma og svo fyrir að heim segir þú. Já, ég semst 12 dagi vinnu og svo 9 dagi frí. 9 dagi frí? Já. Og þýðir það að þú ferð heim allaleið norðan við Tromsö. Já.
Og til Sviss? Alveg til Sviss, til Bern, þar sem við búum. Þar sem þið búið? Jú. Já. Og þú veist, þetta náttúrulega bara frábært system að fá að bara svona virkilega einbytta sér í 12 daga og svo koma heim og vera bara heima og þannig í hálfgerðu húsmóðustarfi. En þú ert ekki að hugsa starf um vinnuna á meðan? Ég svona aðeins að athuga meil og að stundum kannski hringt í mann. Já. En ég líka með hérna strák sem að tekur við á mér þegar ég semst í frí. Já. Sérstaklega þegar það náttúrulega fari í gegnum allar skýrslurnar og svona hverjum degi. Já. Og þannig að þetta bara rosalega þægilegt. En Bern, hvernig borg Bern? Bern rosalega falleg borg, hún náttúrulega höfuborg, Já. En ber svona ekki keim af því. Nei. Hún bara þannig að lítil. Ég ekki viss það, allir viti það að það höfuborg. Nei, ég held það nefnilega ekki heldur. Já. Það yfirleitt Zürich eða Genf sem að fólk tala þegar að tala Sviss. Já. En hún rosalega skemmtilega því hún einmitt þarna mörkum á milli þýska hlutans og franska hlutans. Já. Og þannig maður að fá svona svolítið skemmtilegt mix af fólki. Og Hvað búa margir í Bern? Ekki kringum 300.000. Já, það bara fín stærð. Já. En Sunna Kristjana Soffanínarsdóttir. Já. Hvaðan ertu? Ég bara fædd og uppalinn hérna á Akureyri. Eða uppalinn að vissu marki allavega. Já. Var í síðurskóla og svo þegar ég var 12 ára, þá fluttumst við til Oslo. Já, já, Þannig að ég stúdent eða russ. Russ? Í Oslo. Já. Og svo ég menntuð í háskóla. Hvar? Á Englandi, í Bath. Fórstu í háskóla í Englandi til að læra verkfræði? Já, til að læra verkfræði, það rétt. Já, það, til Bath? Já. Það nú bara eitt fallegasti staður á Englandi. Bara virkilega. Ég held fyrir mér bara eitt fallegasti staður í heimi. Já, en af hverju valdurðu það? Það var einmitt eins og ég sagði, mér langaði svolítið að fara í sögu eða fornleifafræði og svo svona hætti ég svolítið við það. En það ákvaði að ég þyrfti að fara á stað sem að hefði mikla sögu eða ég gæti svona haft þetta meir í kringum mig. Er það ekki bara Jane Austen? Jú, hún alltaf bjó þarna lengi. Já, já. Og já, þetta en bara... svo náttúrulega Bath, nafni dregur náttúrulega Rómverja dæminu sem að þarna var og allt það. Já, einmitt, og náttúrulega mann kannski líðnæstu eins og maður sé heim á Íslandi þegar maður er einhvers staðar sem er heitt vatn og böð og svona. Já, já, já. En hérna... Og já, ég bara myndi sterklega mæla með því fyrir alla að fara til Bath. Já. Virkilega, virkilega falleg borg. Hvað ertu lengi í lest frá London? Svona einn og hálfan tíma. Einn og hálfan tíma? Já. Og þá keirur í raun í gegnum fallega sveitir. Já, líka. Já. Alveg rétt. Þannig á suðvestur Englandi. En Sunna? Já. Sko, að myndirðu hvetja unga stúlkur eða konur til þess að fara í þetta nám? Klárlega. Já. Ekki spurning. Já. Er rosalega skemmtilegt nám og einhvern veginn svona mjög viðrið við bara allt sem er í kringum þig. Já. Og já, ég myndi bara virkilega hvetja fólk almennt til að gera nokkulega það sem það langaði til að gera. Já. Ekki vera að láta neitt hræða sig, bara taka þau tækifæri sem að bjóðast. Já, já, og ekki kannski síst svona þegar eins og þú segir núna sko þegar þú ert að fara í verkfræðina þá voru allt í hennu miklu, miklu fleiri stelpur heldur en það hafði verið bara nokkrum árum áður. Já, einmitt, maður veit aldrei hvað er að breytast. Ég hef aldrei fundið neitt fjandskap eða neitt svoleiðis út af það að ég sé stelpa á svona stað sem að stelpur eru yfirleitt ekki. Nei, og verkfræðingur á svona stað. Já. Nei, þannig að það er bara, þetta er bara orðin eðlilegasti hlutur. Ég held að flestir átti sig á því hvernig heimurinn í dag, alveg sama hvað er kannski hugsa inn í sér. Já, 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 já. En hvar hittirðu svo verðandi manni, Svisslendingin? Svisslendingin, hann Scott. Það nú ekki svissnesna. Hann náttúrulega hálfu skoti. En hálfu skoti? Já. Það ekki vera. Nei, nei, það ágætt. Við erum sem sagt saman í verkfræðinni. Já. Og við svona, já, byrjum að tengjast þegar við, ég á þriðja ári. Á hann líka. Já. Og hérna, svo erum við bara sem sagt orðin par á, þegar við erum að klára á fjórða árinu. Og þá náttúrulega kom að því, ok, hvert erum við að fara núna? Og hann átti herskylduna eftir. Já, heima í Sviss. Heima í Sviss. Já. Þannig að það var svona, já, hann gat ekki farið nýtt annað, en Nei. Ég gat farið hvert sem er. En þarna náum við tengingunni, hann fegir í herskylduna já. Og þá ferð þú og kemst í þessa vinnu. Einmitt. Já, en hvað voruð þið búin að tala ykkur saman að gera í rauninni eftir herskyldu hans? Já, þetta er svona góð spurning, en hann náttúrulega búinn, hann kláraði á þessum tími fyrra og hann... Hvað er þetta langur tími? Þetta 21 vika sem þeir verða að gera en hann tók aðeins meira. Þannig að hann orðinn lautinant, þannig að hann tók alveg heilt ár. Já, já. Hann var búið með 3 mánuði
áður en ég hitti hann. Já. Þannig að hann sem sagt þegar við flytjum þá hann í hernum í alveg 9 mánuði viðbót. Já. Þannig að þetta var svolti svona spes þá mjög mikilvægt þegar við fluttum að ég gæti hugsað mér að flytja þó að hann náttla væri ekkert á svæðinu. Já. Hann kom alltaf heima á laugardagsmorgni og var farinn á sunnudagskvöldi. Já. Þannig að ég náttla þurfti svona mynda mín eigin tengsl og bönd í Bern þegar hann í burtu sko. Hvernig gekk það? Stundum sagt að svisslendingar séu dálítið svona Ég upplifi það dálítið lokaða. Já. Ég myndi segja það. Og ég náttla tala ekki málið. Sem var náttla annað. En ég var bara duglega handla allt á netinu í dag. Alls konar svona hópar og síður fyrir fólk sem að flytja nýja staði. Og ég var bara duglega að fara á alls konar svona hittinga og hitti mikið enskumælandi fólk. Já. Sem var það einmitt í sömu stöðu og var að leita sér að nýjum vinum og nýjum félagsskap. Já. Og tengi svona vel við sérstaklega mikið af hérna enskum strákum sem að voru þarna. Já. Og þeir eru einmitt bara Já, okkar svona hálfgerð fjölskylda þarna á staðnum núna. Mm-hmm. Og núna þegar ég í burtu þá skottið mitt bara taki yfir þann vinnhóp í Bern. Já. Þegar hann kominn í vinnu þar og... Er hann í verkfræði vinnu þar? Hann núna í verkfræði vinnu þar. Já. Hann vinnur á verkfræði stofu. En er það ekki, er það allt í lagi að þú setja dandalast upp í Norður Noregi og hann svo bara heim í Bern? Já, ég held að honum finnist rosalega gott þegar ég kem heim í mitt frí og þú veist, þá náttúrulega bara kvöldmaturinn á borðinu þegar hann kemur heim og þetta svona afskaplega ljúft. Já. Þannig að ég held að þetta sé svona akkurat þess virði. Mm-hmm. En okkar svona kannski langtíma markmið er náttúrulega að flytja til Noregs. Er það? The promised land, eins og ég kalla það. Já, það náttúrulega bara svo rosalega frábært að vera þar og eignast fjölskyldu þar. Og er það þá sko, af hverju segirðu það? Af hverju velurðu Noreg? Af hverju kemur til Íslands? Já, hann náttúrulega... Fyrir geðsvunni spyrja svona? Nei, þú mátt spyrja bara eins og vilt. Ég hann náttúrulega kannski upp á sérstaklega mína vinnu. Já. Ég sé fyrir mig mikla framtíð í Noreg og svo það náttúrulega kannski vill maður eignast börn einhvern tímann. Já. Og þá náttúrulega miklu betra að vera í Noregi heldur en í Sviss. Af hverju? Já, bara eins og upp á fæðingarorlof fyrir kallmenn í Sviss er einn dagur. Einn dagur? Já. Þeir fá sem þess að fara að skrá barnið. Svona, já. Þetta er eitt ríkasta land í heimi? Já. Hvers svona nýsku púkar eru þetta? Alveg ótrúlegt. Þannig að... Fæðingarorlof einn dagur og hann kannski með kvef og getur ekki tverið. Já, nákvæmlega. Og fyrir konur það náttúrulega líka... ekki að ljúga þeir, held að sé 3 mánuði frekar en 4. Já. Þannig að það er náttúrulega mjög, mjög algengt í Sviss að annað foreldri hætt að vinna þegar það fer að eignast börn. Já, er heima. Já. Vinnur heima bara. Já. Já. Því að svo náttúrulega mann borgar engar skatta, en þá er ríkið ekkert að borga neitt á móti manni. Þannig svo að vera með krakka á leikskóla og svo leis er náttúrulega rosalega dýrt. Eru borgið engar skatta í Sviss? Jú, ég held að ég var að vinna þá var ég að borga 12%. 12%? Já. Já. Allir peningarnir eru í leynihólfum í bönkum. Jú. Það er svolítið mikið svoleiðis. Já. Þannig að þá vill ég frekar vera í Noregi og bara borga mína skatta og láta ríki koma til móts við mig og að við fáum svona vera jafnari í sambandinu. Ég skil hvað átt við, sko. Já. Þannig að það er engi mittlis að þeir eru pínlítið lokaðir. Já. Þetta er fallegt land. Virkilega. Já. Gullfallegt. Afskaplega fallegt. Já. Og bæirnir líka æðislegir. Já. Og náttúrulega að fara á skíði þarna er bara út frá annari veröld, sko. Já. Ertu skíðamanneski sko á öðru en gönguskíð? Já. Ég náttúrulega, mamma var rosalega duglega að fara með mig í Hlíðarfjall. Já. Þegar ég var lítil. Og ég æfði skíði, þannig að í 1 ár þegar ég var rosalega lítil og ég kefti á Andri Sanda leikunum. Já. Einu sinni. Og já, mér finnst bara fátt betra. Já, en þið eruð á því að það veri best að vera í Noregi? Já, ég náttúrulega, ég hefði ekkert að móti því að fá með mér til Ísland, sko. Ég var hann komið hingað? Hann kom hérna í sumar, já. Í fyrsta skipti og fór á ættamót. Og... Nei. Jú. Og borðaði harfisku hákall og svona? Já. Já. En hún, þetta var svolítið fyndi, ég var að segja hann hvað hann ætti að pakka, sko, ég var í Noregi og var að hringi hann. Og ég var að segja honum, við myndum alltaf að vera í tjaldi, hann þyrfti að fara með, þú veist, koma með hlýföt og lopa peysu og svoleiðis. Og svo sagði ég, ekki gleyma að taka með sundföt. Og hann bara svaraði, sunna þið doesn't make any sense. Á hverju að vera með svona hlýföt og sundföt?
En við fórum í Bláa lónið og fórum í Sund á Dalvík og hann svona skildi þetta þegar hann kom hérna. Já, þegar hann kom. Já. Hvað í rauninni gott að eiga þetta heita vatn. Já. Já. Virkilega. En önnur áhugamál, Sunna? Ég náttúrulega að spila á selló. Spilar á selló? Já. Akkur komst ekki með selló? Það náttúrulega svo erfitt að flytja það. Já, það ekkert mér talað á selló. Nei. En nei, ég spila á selló, var í tónlistaskólanum hérna og hélt svo áfram úti. Já. Og það náttúrulega rosalega skemmtilegt að geta gert eitthvað svona, þetta svolítið spes sko og yfirleitt getur maður svona fengið í gang samræði við fólk bara út af þetta sko. Sest niður eftir þegar hún kemur heim úr ferð, hérna 12 daga útlegð í Tromsö, Já. Kemur heim til Bern og sest niður og spila á selló. Já. Ekki eftir með selló og með þér í vinnunni? Nei, ég ekki með það. Þetta kannski eiga eitthvað selló hann frá? Já, það væri nú eftir þeim. En þú ert búin að læra lengi á selló, þú ert góð að spila. Ég er ágætt, myndi ég segja. Já. Ég ekkert að spila fyrir neitt lengur, en við erum svona, já, vinkonur sem að spilaðu með mér, sem á þegar við hittumst, þá einmitt erum við að spila. Já. En ég þakka þér kjærlega fyrir spjallið. Ég takk sem við erum. Gaman að hitta þér. Takk. Takk.